IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Tumulong ti Provincial Government of Ilocos Norte, babaen ti Office of Barangay Affairs, kali tinagawid na kailan, gabuti wapas pasamak Gubat, Idiay, Middle East, Second kin Dolores Cortez, Presidente ti OFW Family Circle ti Ilocos Norte, ti Owwa, ti mga sasirigarakwada, iti Overseas Workers Welfare Administration. Inbatad na, nga saan lang iti taga Ilocos Norte, iti agpatpatulong kadakwada, ngim at dapat iti taga Ilocos Sur, ken Abra. Nakasadag ti may pay nga tulong, iti katakkel tinibayad nga Owwa membership fee. Dagiti na bait pay wala minsan lang nga nagbayad, ket makaawat sa 10,000 nga pisos. Idindo nga dagiti nabayagen, ket may payanda iti 20,000 nga pisos. No pikasta, imbuno nagdi Cortez, nga da iti posibilidad nga agsubli dagito iti nagkapuan nga pagilyan, apaman nga gudon ti Gubat, nang nangruna ket sinadaan dagiti amo dagitoy, amang pasubli kadakwada. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.